Республикӕйы эпидемиологон уавӕр у нырма зӕрдӕхсаинаг. Коронавирусы инфекци парахат кӕны, уымӕ гӕсгӕ кусынц адӕмӕн экспресс-тесттӕ кӕныны пункттӕ. Уыцы иу рӕстӕг дзы ис вакцинаци ӕмӕ ревакцинаци скӕнӕн дӕр. Ахӕм пункттӕ се нӕниздзинад чи сбӕрӕг кодта, уыдонимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ ӕмӕ сын ныхасы бар. Коронавирусы миниуджытӕ йӕхиуыл чи не нкъары, ахӕм рынчынты уавӕр хуыздӕр сбӕрӕг кӕнын, бӕлвырддӕр та инфекцийы зилдух се нӕниздзинадыл куыд ахады, уый. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕрджытӕн кӕнынц тестытӕ. Къубалты Сослан базарадон центрмӕ ӕрбацыд дзаумӕттӕ ӕлхӕнынмӕ. Цӕугӕ та ракодта медицинон иртӕсты бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Тест раттӕн ис, уый куы федтон, уӕд сфӕнд кодтон, ис мӕм коронавирус ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕнын. Ӕнӕниз дӕн, уый куы зонон, уӕд мӕ зӕрдӕ дӕр къаддӕр ӕхсайдзӕн. Се нӕниздзинады уавӕр сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕрбацыдысты базарадон центры кусджытӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ куысты бынаты экспресс-тест раттыны фадат кӕй ис, уый хорз у. Поликлиникӕмӕ ацӕуыны рӕстӕг алыхатт нӕ вӕййы. Тынг хъӕугӕ хъуыддаг у. Нӕ куыстуаты ис 165 арендаторы, уыдонӕй алкӕмӕ дӕр йӕхи кусджытӕ. Уӕдӕ базарадон центрмӕ боны дӕргъы 8000 адӕймагӕй къаддӕр не рбацӕуы. Ныр сын се ппӕтӕн дӕр ис тесттӕ раттыны фадат кӕнӕ вакцинӕ скӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ. Пункт кусы ӕртыккаг бон. Уыцы рӕстӕгмӕ вирус сӕм ис ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кодтой 105 адӕймаджы. Се хсӕн разынд ковид кӕмӕ рабӕрӕг, ахӕмтӕ дӕр. Тест скӕныны тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст паспорт, медицинон полис ӕмӕ паддзахадон фӕдзӕхстады гӕххӕтт, ома СНИЛС. Дарддӕр фондз минуты бӕрц банхъӕлмӕ кӕс ӕмӕ де нӕниздзинады уавӕр базондзынӕ. Ам бонмӕ ис скӕнӕн 100 тесты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ бахъуаджы рӕстӕг фылдӕр адӕмӕн дӕр скӕндзысты тестытӕ. Вот этой пробирочке смыли мазок, перемешали, одели вот пипетку и капаем вот сюда. Видите как? Вот прошла по этой полоске. Появилась вот результат. Раз одна полоска, значит отрицательный результат. Лӕвар тесттӕй уӕлдай уыцы-иу рӕстӕг цӕрджытӕн ис вакцинӕ скӕныны фадат дӕр. Абон пункт кусдзӕн базарадон центр Алания Молы 12 сахатӕй 16 сахат ӕмӕ 30 минуты онг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.